Cheche North county ya Kisii nigo barukire mugokobo maigaye bara yaragogo goikabo baracho ebwate nyankanda ya ntinga yachakiro korosigwa no mujumbe korwa asensemeyo Jafeth Nyakundi abamenyabo nigo basangire n'Ensoko TV na koenekia aliya makongo babeire bagwetera ekero ebareyo chitayo abwase baereire buna ebareyo yekoera na korosigwa nechiko bakonya ase emerobelio yabo ya Kelitko nigo baburirie abamenyi korwa ase ensemeyo tebaisa kwemurungania igoro yo bwagachi osiyo korosigwa wepareyo mulikito Vincent Monda na Mange epareye kuri mukuru wa Monyerero junction edire gutira esoke gujitinga na sande eyamateye ye wodi ya Monyerero nigo yaireri bagalia bona gukwana n'Ensoko TV bakorera buna epare yokorwa bumagega nigo yabero muchando asemirobiro ao asobomenyo bwabo amalieta nengoro kwandrea abuga abantu bepare bachandekire saidi mune kona nero kuchimuinaiga abantu baumire saidi chipikipiki chiko guime abantu bagenderete kulera saidi asa marieta nega nkuru kwa aruisi bogonko nyaoga esenga nyingi sana tuwabire toko chandika igoro ye pare mpaka nonya nekere amangana y'ubusafiri kere tubwate nona abarweire akobega sana kubarusi nyumba na kubaire nyagitari marieta mika ugamba maina pare kuchinga gichama gabona twaki ntari para yarenge mono munekere ya tonyire ngane mbura ya tonya abantu bange bakumajuko kwa machinga mbaru ono negento kwankuira sinechiro ke gusinya bono ebagoteba buna nigo babwatomukia bwoboremi obwanda kebwabeire bokolibwa mono wetera chipara chinsemeyo chitari weteka ekerembura yang'ire gotwa chache nemanyakate muna ensemo yo borimi wechingi nabone burimo bonde bwansi nabone maega chacha chinsanga cha kalimiru chacha chamanyakana tale buna mabogonyo maime kuboma lakini bono bune pare ya chira kichaka chiri kuchiko chanda nyakora kile bune pare ya chiri na muntu akoso kingini chayo beke pikipiki oire tubono ne tubo skuru ne kanti chingi no chikuru chacha nono mwako mtona ro kurunga omariba nero kuri machingi ni mono muna chingi ni chikapichi charu chacha chagenda manga koro konye chiko buru ne metulero ne pikipiki osegale kora ikoburire waracho yona bonjuli bwa waracho na kegogi Kuto chumna wana chache ga wachi kubabura magendero no kuraisisi mulimi yentukika yago simeka epara nero epara na machine stimina bya bana inji bagane TV nene onja magenda ajire bakajisukuru nkora sugire kindo ngo sikijiro lakini mone para bindi na biro siguna biralo sigonye para teyo andebe bosa lakini mone para nero ofrabwa bane ebiragita ebyo bibegetomukia ase pareyo bono nigo byabairo gosemeria eyamateyo egento bagoteba bono nkorra bale oborabu igo we are very happy asenge ncho mwana bwa mangana epare muisa kurigeriga iga yeramu yansire kuremwa lakini bono muntu akoro kibicha yaringe magika ni yabiro bono okora ngo gosemeri nkoro ekera kitwale meruga ntoja kuinga ntoja kungaino nganga yakoro tuanga ande tuku kiacha kubikwa makara batinto semeti ngai ni pae kubikwira akonya abantu abange kere ramu kubikwa kero magendera gucho burabu uno bumuntu amagusito tagete ase balia bakwanire na inche nigo bagusaba abantu bonsi bae omunyakondo yo chinga gichinyororo nabo igo barende pare yo ekero eraere abantu baminte nango batebiga epara kero kene nabora rorenga yasukire obolemo yarire asane nake gocha kwao lakini anjira nangana ki epara nengia ndo basa go interfere na mangana yo kana nga goso osukiri go chia sanene je parero sigwe tiato ba ambo time eparero sigwe resta na diengia amache epara estima ebine bintu bya maana sana para ya ito na bantu ba Monyerero tokote Monyerero wote kare ke watu kurwa bage kalimera tinga iguru epara twaganiti tulende para ya ito chipara chingia chagerire chinsemo ao kubwatana asa magendero nainde nigo chigosegeta ogokina kwa uchumi yeito nabo igo ogotoka kwebitoki Vincent Monda, Ensoko TV.